IFM News. IFM News. Live report. Anniversary itata iti 99.5 IFM Laoag 35 years iti IFM Laoag. Kaputa anniversary itata ket agibunong tayo iti radyo ken payong. Maysa kadagiti maikan iti radyo ken payong ket iti maysa nga aglaklako iti fishball iti likod ti Capitol. Happy anniversary IFM Laoag City. Thank you po sa payong tsaka sa radyo po. Marami pong salamat at sana po tuloy-tuloy po yung servisyo po. Thank you po. Happy anniversary IFM Laoag. Thank you sa radyo at payong. God bless. Happy anniversary IFM Laoag. Thank you po sa radyo at sa payong. Sa pamunuan po ng IFM, thank you very much. Ma'am Gina B, thank you. Manipod iti Barangay 10 para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak, RMN.